מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף מ ה עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. אין די משנה איז געשטאנען, א מענטש האט א כלי וואס מען קנעט אין דעם א טייג. יעצט די פראבלעם איז, מיין כלי האט באקומען לעכער אין זיך. ס'דא לעכער פון אונטן, ס'דא לעכער פון די זייטן. די לאך פון אונטן האב איך א פראבלעם, די מינוט וואס איך לייג אריין מיין וואסער, גלייך העט עס ארויסרינען, שפעטער וויל איך לייגן מעהל, העט זיך גארנישט קענען האלטן דארטן. כ'האב א לאך פון די זייט, איך וועל גיין קנעטן מיין טייג, למעשה וועט ארויסקומען פון די זייטן איז דא לעכער דארטן. טראכט ער זיך, ווייסט וואס, אנשטאטס צו גיין קויפן א נייע כלי, נעמט ער אביסל טייג און ער וויל אנשטאפן די לעכער מיט דעם. דאס הייסט, ער האט זיין כלי, נעמט אביסל טייג, פון אונטן לייגט ער אריין טייג, פון די זייט לייגט ער אריין טייג, און מיט דעם פילט ער אן זיין כלי. האט די משנה געזאגט אז ס'ווענדט זיך ווי אזוי מ'מאכט עס, און מ'האט געהאט צוויי ברייתות אויף דעם, וואס לכאורה די צוויי ברייתות זענען א סתירה איינס צום צווייטן. די ערשטע ברייתא איז געשטאנען אז פון אונטן, יענע לאך, דארטן קענסטו לייגן וויפיל טייג דו ווילסט, צו ס'איז מער ווי א כזית, צו ס'איז ווייניג ווי א כזית, ס'גייט מיר נישט אן. וויבאלד למעשה פון אונטן, דאס ראטעוועט דעם גאנצן כלי, און ממילא ביסטו זיך מבטל צו דעם, דעם טייג וואס דו האסט אריינגעלייגט דארטן ביסטו מבטל צום כלי, קומט אויס אז דאס ווערט אזוי ווי א חלק פון די כלי, און ממילא קענסטו עס לאזן דארטן, דארפסט נישט מבער זיין ווען עס קומט צו פסח. מה שאין כן פון די זייט, אויף דעם זאגט די ערשטע ברייתא די הלכה ביי די זייט איז, דארט מוזטו מאכן זיכער עס איז ווייניג ווי א כזית, אז ס'איז ווייניגער ווי א כזית, ווייטער, ס'איז בטל צום כלי, קענסט עס לאזן דארטן. אזוי געזאגט די ערשטע ברייתא. די צווייטע ברייתא האט געזאגט ניין. אונטן, דארטן ווענדט זיך עס. ווילאנג ס'איז ווייניג ווי א כזית, קענסטו לאזן דעם טייג דארטן. אז ס'איז מער ווי א כזית, ניין, דא דארפסטו אוועק נעמען דעם טייג. פון די זייטן, דא נישטא וואס צו רעדן, ניין, דארטן אוודאי קענסטו נישט לאזן קיין טייג דארטן. דאס הייסט כ'האב געהאט בעצם צוויי ברייתות, וואס די ברייתות זענען איינס איז סותר צום צווייטן. די ערשטע האט מיר געזאגט, זאלסטו וויסן אונטן קען זיין וויפיל דו ווילסט, נאר פון די זייט מוז זיין ווייניג ווי א כזית. די צווייטע האט מיר געזאגט ניין, אונטן דארף זיין ווייניג ווי א כזית, פון די זייט נישטא וואס צו רעדן דו מעגסט נישט אריינלייגן קיין טייג דארטן. און ממילא האט די גמרא געפרעגט לכאורה איז דאך א סתירה איינס צום צווייטן, חדא לישנא קמא, חדא לישנא בתרא, די ביידע שטימען נישט איינס מיטן צווייטן. איז די גמרא געקומען מיטן ערשטן תירוץ, אמר רב הונא, זאגט רב הונא, ווייסט וואס, מעק אויס די ערשטע ברייתא, לישנא קמא דאס דארף איך אויסמעקן, דאס איז זיכער א טעות, ס'קען נישט זיין, מ'דארף פסק'נען אזוי ווי די צווייטע ברייתא. מיט דעם לאמיר נעמען די גמרא פינף שורות פון אויבן. זאגט די גמרא רב יוסף אמר, תנאי שקלת מעלמא, ביסט עפעס אדורכגעגאנגען אלע תנאים און דו האסט נישט געטראפן קיין שום מאן דאמר וואס זאל קענען support ן די לישנא קמא, ממילא זאגסטו ווייסט וואס, די ערשטע לשון, דאס דארפסטו אויסמעקן. ביסט עפעס אדורכגעגאנגען אלע תנאים, האסט גארנישט געטראפן? זאגט ער תנאי היא, לכאורה דאס איז ממש א מחלוקת תנאים, פארוואס דתניא אונז האבן געלערנט, הפת שעיפשה חייב לבער, א מענטש האט ביי זיך אינדערהיים ברויט וואס איז געווארן פארפוילט, חייב לבער דארפסט עס גיין פארברענען, פארוואס? מפני שראויה לשוחקה לחמר בה כמה עיסות אחרות, ווייל איך האב מורא למעשה אפילו ס'איז פארפוילט, און אפילו למעשה איז נישט קיין מאכל אדם, אבער דו קענסט נוצן דאס, דו קענסט עס צומאלן, שפעטער אריינלייגן א טייג, און דאס וועט העלפן פאר די אנדערע טייג זאל שנעלער אויפגיין, זאל זיך שנעלער ווערן חמצ'דיג. און ממילא דו האסט נאך עפעס א זאך וואס דו קענסט דיך נוצן דערפאר, אויב אזוי זאג איך קומט פסח, מוזטו דאס נעמען, מוזט עס ארויסווארפן, מוזט עס פארברענען. רבי שמעון בן אלעזר אומר, רבי שמעון בן אלעזר זאגט ניין, במה דברים אמורים, במקוימות לאכילה, ווען ווען זאג איך אזא זאך אז חייב לבער, דאס איז דווקא דו האלטסט עס ביי דיך ווייל דו ווילסט טאקע אפשר עס דיך מחליט זיין, דו ווילסט עס האלטן ווייל קען זיין איך וועל עס נוצן טאקע פאר טייג צו העלפן דעם אנדערן טייג זאל שנעלער אויפגיין. אבל כיפת שאור שיכדי לישיבה בטלה, זאגט ער אבער, אויב נעמסטו דאס, עס מוז נישט זיין דווקא עיפשה, נאר סתם אזוי, אויב האסטו חמץ, דו האסט שאור, וואס דאס איז בעצם אבי אבות החמץ, און דו טראכסט, דאס איז נישט געמאכט פאר עסן, דאס איז נישט געמאכט געווארן ווייל איך וויל עס האלטן אפשר מארגן גיין באקן מיט דעם, וואס דאס איז אוודאי א פראבלעם, נאר וואס, איך מאך דאס, דאס איז א הויפן דא, דאס גיי איך מאכן לישיבה, דאס גייט זיין מיין בענקל, דא וויל איך מאכן מיין couch, דא וויל איך זיצן אויף דעם. אויף דעם זאגט רבי אלעזר בן רבי שמעון, בטלה איז עס בטל. דאס הייסט דו קענסט נעמען חמץ, און דו קענסט אינזין האבן, איך גיי עס נישט נוצן לאכילה, נאר איך גיי עס נוצן פאר א צווייטע זאך, און ממילא בטלה, מעגסט עס האלטן ביי דיך אויף פסח, נישט קיין שום פראבלעם פון בל יראה בל ימצא, דארפסט עס נישט גיין פארברענען. איז פירט די גמרא אויס, מדאמר רבי שמעון בן אלעזר בטלה, וויבאלד רבי שמעון בן אלעזר האט געזאגט בטלה, מכלל דתנא קמא סבר לא בטלה, פשט איז, תנא קמא קריגט זיך, און זיי האלטן ניין, איין מינוט, תנא קמא זאגט, אלמא קסבר כל כזית, אף על גב דמבטל לא בטל. תנא קמא זאגט, נישטא אזא מושג. אפילו דו גייסט קלאר זאגן, איך בין מבטל דעם חמץ, האלט תנא קמא, ניין, נישטא אזא זאך. ס'איז חמץ, מוזט עס גיין פארברענען. און ממילא לכאורה איז דא א מחלוקת צווישן תנא קמא מיט ר' שמעון בן אלעזר. תנא קמא האלט, חמץ בלייבט חמץ, אז דו קענסט עס נוצן, דו קענסט עס נוצן למשל פאר מארגן, אריינלייגן א צווייטן טייג, אויב איז אפילו דו האסט געטראכט איך וויל עס נוצן פאר א צווייטע זאך, און איך וויל עס נישט בכלל נישט נוצן פאר עסן, נאך אלץ נישט דא אזא מושג דו קענסט גיין מבטל זיין אזא חמץ. מה שאין כן רבי שמעון בן אלעזר געהאלטן ניין, ס'איז יא דא אזא זאך, אפילו בעצם איז עס ראוי זאלסט עס קענען נוצן, האסטו די מעגליכקייט צו גיין מבטל זיין א זאך און זאגט איך דאס גיי איך מער נישט נוצן פאר עסן, דאס גיי איך נוצן לישיבה, און ממילא איז עס בטל, ס'האט מער נישט קיין דין חמץ אויף דעם. יעצט וואס האט עס מיט אונז? זאגט ער אזוי, לאמיר צוריק גיין צו אונז, אונז האבן דא אונזער כלי, וואס די כלי זאגט ער, ווייסט וואס, איך האב דא לעכער, וויל איך נעמען די לעכער, איך וויל זיי אנפילן, און איך וויל אריינלייגן אין דעם א שטיקל טייג. און ממילא זאגט די גמרא, די ערשטע ברייתא, וואס אין די ערשטע ברייתא איז געשטאנען, זאלסטו וויסן, דו קענסט אריינלייגן טייג וויפיל דו ווילסט פון אונטן, דאס איז ר' שמעון בן אלעזר. פארוואס? ווייל ער האט געהאלטן, דו קענסט מבטל זיין א שטיקל חמץ, און מילא אז דו נעמסט חמץ, זאגט אונז די ברייתא, לייג עס אריין פון אונטן, ווי גרויס עס זאל נאר זיין, למעשה האסטו דאך מבטל געווען דעם חמץ, דו האסט געטראכט אז דער שטיקל טייג וואס איך קלעב אריין דארטן זאל זיין צו העלפן דעם כלי אז די כלי זאל קענען האלטן די וואסער, אויב אזוי זאגט די ערשטע ברייתא קענסט עס האלטן דארטן, און ממילא מאכט מען נישט אוועק די ערשטע ברייתא. און די זעלבע זאך מיט די צווייטע ברייתא, ווען די צווייטע ברייתא זאגט אונז פון אונטן, איין מינוט, נאר ווייניג ווי א כזית, אבער א כזית איז א פראבלעם, פארוואס? ווייל דאס שיטת רבנן, וואס רבנן האלט נישט דא אזא זאך דו קענסט מבטל זיין חמץ, און ממילא וויבאלד ס'איז ווייניגער ווי א שיעור אויב אזוי קענסטו עס האלטן, אבער ס'איז מער ווי א שיעור אוודאי טויגט נישט, און ממילא זאגט ער. וואס ביסטו געקומען זאגן אז לישנא קמא דאס דארף מען אויסמעקן? פארוואס? זאג לישנא קמא דאס איז ר' אלעזר בן ר' שמעון וואס ער ר' שמעון בן אלעזר וואס ער געהאלטן דו קענסט גיין מבטל זיין, און זאג די צווייטע ברייתא דאס שיטת רבנן, און ממילא וויבאלד ס'איז ווייניגער ווי א כזית אויב אזוי קענסטו עס לאזן דארטן, אבער למעשה נוצט עס מער ווי א כזית אויב אזוי איז דא א פראבלעם פון בל יראה בל ימצא מוזט עס גיין פארברענען, מוזטו גיין עס מבער זיין. און ממילא פרעגט ער מהיכי תיתי גייסטו מיר מאכן דא א חילוק און זאגסטו פשוט ניין די ערשטע ברייתא דאס דארף איך אויסמעקן און ממילא טענה'ט ער לכאורה האב איך דא א מחלוקת תנאים אויף דעם זאגט ער אמר ליה אביי זאגט אים אביי תרצת בכזית ווייסט וואס לאמיר מיט מיטגיין מיט דיך, און איך וועל דיר זאגן, ווייסט וואס, איך בין מסכים מיט דיך, אבער דו האסט מיר נאר פארענטפערט האלב פון דער ברייתא. פארוואס? דו האסט מיר געענטפערט די חלק פון כזית, דו האסט מיר מסביר געווען, דו ווייסט פארוואס די ערשטע קמא, לישנא קמא האלט דו קענסט האלטן א כזית, ווייל דאס איז רבי שמעון אלעזר וואס ער האט געהאלטן מען קען מבטל זיין חמץ. אבער פחות מכזית מי תרצת? וואס איז מיטן חלק וואס דו האסט געזאגט פון אויבן, פון די זייטן זאגסטו מיר, די ערשטע ברייתא זאגט מיר, דארטן קענסטו האלטן, פחות מכזית איז אקעי. די צווייטע ברייתא זאגט ניין, אויפן זייט מעגסטו גארנישט האלטן. איין מינוט. אויב זאג איך אז ס'איז רבי שמעון בן אלעזר, די מינוט וואס דו ביסט מבטל קענסטו האלטן אויפן זייט וויפיל דו ווילסט. און ממילא וויאזוי גייסטו יעצט פארענטפערן די חילוק צווישן לישנא קמא מיט לישנא בתרא? בשלמא די ערשטע חלק פון אונטן, דאס האב האסט מיר מסביר געווען, דאס קען זיין רבי שמעון בן אלעזר, דאס איז רבנן, קען איך פארשטיין. אבער די חלק פון אויבן וואס דו האסט יענע לאך, פארוואס אין די לישנא קמא זאגסטו מיר דווקא ביז ווייניג ווי א כזית מעג איך עס האלטן, און די לישנא בתרא זאגסטו מיר בכלל מעג איך עס נישט האלטן, און לכאו' דאס קען איך שוין נישט זאגן דאס איז די מחלוקת צווישן רבי שמעון בן אלעזר מיט רבנן. אלא זאגט אביי, ווייסט וואס איך האב אסאך א בעסערן תירוץ פאר דיך, אלא זאגט אביי, הא והא רב אלא הא הא והא ר' שמעון בן אלעזר, ביידעס איז ר' אלעזר בן ר' שמעון בן אלעזר, די ביידע מחלוקת'ן איז בעצם די זעלבע מענטש רעדט דא, ולא קשיא און ס'נישט קיין סתירה. איי האסט מיר געפרעגט לכאורה די צוויי דינים שטימען נישט איינס מיטן צווייטן זאגט ער ולא קשיא הא במקום בלישה הא שלא במקום בלישה זאגט ער אזוי דו האסט פארשטאנען ביז יעצט אז די ברייתא רעדט מען אז ס'איז געווען צוויי לעכער אין אונזער כלי איך האב געהאט איינס פון אונטן און איך האב געהאט איינס פון די זייטן און ממילא האסטו מיר געזאגט לכאורה שטימט עס נישט זאג איך דיר ניין מען רעדט דא אין א פאל וואס די כלי האט דריי לעכער ס'איז דא א לאך פון אונטן ס'איז דא א לאך פון די זייטן און ס'איז דא א לאך פון אויבן פון די זייט. ס'דא די לאך פון אונטן איינס, כ'האב די לאך פון אונטן פון די זייט דאס איז נומער צוויי, און איך האב די לאך פון אויבן דאס איז די לאך נומער דריי. און ממילא זאגט ער אזוי, די רישא, די לישנא קמא האט געזאגט אז אונטן קענסטו לייגן וויפיל חמץ דו ווילסט, פארוואס? ווייל ווען זי גערעדט פון אונטן האט זי טאקע גערעדט פון אונטן אונטן, פון די שוליים, פון די ערד פון דעם כלי, און ממילא דארט קענסטו טאקע לייגן וויפיל דו ווילסט. פארוואס ווייל ער געהאלטן דו קענסט גיין מבטל זיין די חמץ דארטן, און ממילא איך גיי חכמים האבן משער געווען אז א מענטש וואס איז מבטל זיין חמץ און ער לייגט עס ביי די אונטערע לאך, וואס דארטן איז עס טאקע א זאך צו האלטן צו קענען מאכן מ'זאל קענען נוצן דעם כלי, אויב אזוי זאלסטו וויסן, קענסטו גיין ווי גרויס דו ווילסט נאר, אפילו מער ווי א כזית קענסטו אריינלייגן חמץ דארטן, ווייל למעשה ווערט עס בטל צום כלי. זאגט די ערשטע לישנא קמא ווייטער, אבער אויב ס'איז פון די זייטן, ביי די לאך נומער צוויי, דארטן ווענדט זיך עס, אויב ס'איז מער ווי א כזית קענסטו נישט, ווייל למעשה ס'ראטעוועט נישט דעם כלי, האב איך מורא, ווייסט וואס, קען זיין אז דו וועסט עס יא וועלן ארויסנעמען מילא זאג איך לא בטלה צו די כלי, אז ס'איז ווייניג ווי א כזית זאג איך ווייסט וואס, ס'ווערט עס בטל צום כלי. יעצט פון די גאנץ אויבערשטע לאך האט יענע ברייתא בכלל נישט גערעדט. יעצט די צווייטע ברייתא, די לישנא בתרא, וואס זי האט גערופן, וואס זי האט געזאגט אז אונטן וואו ס'האלט דעם כלי, דארטן מאכט זיך א חילוק צו ס'איז יא א כזית צו נישט א כזית, רעדט ער נישט פון אונטן אונטן לאך נומער איינס, נאר וואס ער רעדט פון די מיטלערע לאך, די לאך נומער צוויי, דארטן האט ער געזאגט אויך זאלסטו וויסן דארטן ווענדט זיך עס מער ווי א כזית צו ווייניגער ווי א כזית, נאר וואס ער רופט דעם לאך נומער צוויי רופט ער כאילו דאס ראטעוועט דעם כלי. און ממילא האסטו פאלש פארשטאנען פריער, אבער יעצט וואס איך בין דיר מסביר אז לישנא בתרא רעדט צו די צווייטע לאך, די מיטלערע לאך, און זאגט דיר זאלסטו וויסן יענע לאך קענסטו נוצן ווילאנג ס'איז ווייניגער ווי א כזית, מער ווי א כזית מעגסט נישט נוצן, אויב אזוי פארשטיי איך שוין, שטימט עס זייער גוט מיט די לישנא קמא. יעצט זאג ווייטער זאגט די לישנא בתרא, זאלסטו וויסן, אויב דו האסט נאך א לאך פון גאנץ פון אויבן, יעצט זאג איך דיר, ניין, דארטן איז נישט דא אזא מושג, דארטן אזא לאך, דאס טוט גארנישט אויף, און ממילא דאס קענסטו בכלל נישט נוצן, טאמער דו האסט אריינגעלייגט טייג דארטן, מוזטו עס ארויסנעמען, בשלמא גאנץ גאנץ אונטן, ראטעוועט עס, ראטעוועט די גאנצע כלי, זאל גארנישט ארויסקומען פון דעם. לאך נומער צוויי קען איך אויך זאגן בשעת'ן קנעטן די טייג קומט אן דארטן, און ממילא פארשטיי איך ביז ווייניג ווי א כזית. גאנץ אויבן, דארט איז נישטא קיין שום תפקיד דערפאר, און ממילא דארטן טארסטו בכלל נישט האבן. און ממילא קומט אויס אז די ברייתות זענען נישט קיין סתירות איינס צום צווייטן. און ממילא מיט דעם לאמיר איבערגיין דא די ברייתות. און ממילא זאגט די גמרא, לאמיר צוריק גיין דף מ"ה עמוד א', האט מען געהאט דארטן די ברייתות, תניא כלישנא קמא, תניא כלישנא בתרא, איז תניא כלישנא קמא, בצק שבסדקי עריבה, במקום העשוי לחזק, וואס מיינט דאס גאנץ אונטן, אינו חוצץ ואינו עובר, דארטן איז אינו חוצץ אינו עובר. יעצט במקום שאין עשוי לחזק, דאס איז לאך נומער צוויי, חוצץ ועובר במה דברים אמורים בכזית, אבל פחות מכזית אפילו במקום שאין עשוי לחזק, אינו חוצץ ואינו עובר, די לאך נומער צוויי קענסטו לאזן ווילאנג ס'איז ווייניגער ווי א כזית, ממילא דאס איז זייער גוט, דאס הייסט די לישנא קמא רעדט פון די אונטשטע אונטשטע לאך, לאך נומער איינס מיט לאך נומער צוויי, יעצט ותניא כלישנא בתרא, יעצט האבן מיר א ברייתא וואס רעדט כלישנא בתרא. איז די דא האט מען געזאגט די רעדט מען פון לאך נומער צוויי מיט לאך נומער דריי האט מען געזאגט אזוי בצק שבסדקי עריבה במקום העשוי לחזק דאס הייסט ער רופט לאך נומער צוויי מקום העשוי להתחזק דארטן איז אינו חוצץ ואינו עובר במקום שאין עשוי לחזק אבער פון גאנץ פון אויבן חוצץ ועובר יעצט איז ער נאר מסביר וואס איך האב דיר געזאגט ביי לאך נומער צוויי אינו חוצץ ואינו עובר במה דברים אמורים פחות מכזית אבל בכזית, אפילו במקום העשוי לחזק חוצץ ועובר, און ממילא קומט אויס אז די צוויי ברייתות בעצם איינס קאמפלימענט דעם צווייטן, די ערשטע ברייתא האט גערעדט פון לאך נומער איינס מיט לאך נומער צוויי, די צווייטע ברייתא האט גערעדט ניין, די צווייטע ברייתא האט גערעדט פון לאך נומער צוויי מיט לאך נומער דריי. און ממילא קומט אויס להלכה, אויב אזוי פארשטיי איך יעצט זייער גוט וואס די הלכה איז, קומט אויס אזוי, די אונטערשטע לאך דארטן קענסטו האלטן ווי גרויס דו ווילסט נאר, סיי לפי די ערשטע ברייתא סיי לפי די צווייטע ברייתא, די מיטלערע לאך דארט מעג נאר זיין ביז צו א כזית מער ווי א כזית איז אסור, און די אויבערשטע לאך דארטן קענסטו בכלל גארנישט האלטן, ממילא דאס איז געווען די צוויי ברייתות וואס לכתחילה האט מען געמיינט ס'איז א סתירה, אויף דעם זאגט די גמרא ניין ס'איז בכלל נישט קיין סתירה. אמר רב אשי לייגט רב אשי צו, לא תימא שלא במקום לישה, זאלסט ווען דו ווען מ'רעדט דא פון די דריטע לאך, זאלסט נישט מיינען מ'רעדט דא סתם פון אינדרויסן אגבא דאגנא, סתם ערגעץ אינדרויסן פון די כלי דארטן איז געווען די לאך, אלא אשיפטא דאגנא, נאר וואס זאלסטו וויסן, ווען איך רעד פון די דריטע לאך רעד איך פון אינעווייניג, דארטן, דארטן זאלסטו וויסן אויכעט, אז אפילו ס'איז א ווייניגער ווי א כזית, וואס די דריטע לאך איז אייביג אסור. זאגט אים פשיטא, וואס האסטו מיר יעצט מחדש געווען? זאגט אים אזוי, מהו דתימא כ'וואלט קען מיינען, אפשר די דריטע לאך אז ס'איז יא פון אינעווייניג, זימנין דאתיב ומטי להתם, קען זיין אמאל די טייג גייט אויף און למעשה די טייג קען יא אנקומען צו די דריטע לאך, און ממילא ווען איז געזאגט געווארן ביי די דריטע לאך אז ס'איז אסור אייביג, דאס איז נאר טאמער ס'איז אינדרויסן, אבער טאמער ס'איז פון אינעווייניג אפשר איז עס יא נאך אקעי, קא משמע לן זאגט אונז רב אשי ניין זאלסט נאר גוט פארשטיין, די דריטע לאך רעדט זיך ווי די דריטע לאך אינעווייניג, און אינעווייניג זאלסטו וויסן, וויבאלד ס'איז אזוי הויך אויבן כ'האב נישט קיין שום נוץ צו דעם, און ממילא דארטן בין איך דיר נישט מתיר אפילו ס'איז ווייניג ווי א כזית איז עס אסור. אמר רב נחמן אמר רב, זאגט רב נחמן אמר רב, הלכה כרבי שמעון בן אלעזר, די הלכה איז אזוי ווי רבי שמעון בן אלעזר, דאס מיינט לגבי דעם וואס מ'האט געזאגט אז כיפת שאור שיחדה לישיבה בטלה, וואס ער האט געזאגט אז דו האסט שאור וואס דו ביסט יעצט מייחד, איך וויל דאס נישט נוצן פאר באקן, איך וויל דאס נאר נוצן, איך וויל האבן א בענקל אויף דעם, דא גיי איך זיצן, אויף דעם זאג איך די הלכה איז אזוי ווי אים, זאלסטו וויסן, יא, ס'איז בסדר, ס'ווערט בטל און מעגסט עס טאקע זיך נוצן אזוי. אויף דעם פרעגט די גמרא, איין מינוט, איני, ס'איז דאך נישט אזוי, דאס הייסט דו זאגסט רב נחמן בשם רב, זאג איך ס'איז דאך נישט אזוי, והאמר רב יצחק בר אשי אמר רב, א צווייטע תלמיד רב יצחק בר אשי האט געזאגט בשם רב, ווען איז דאס געזאגט געווארן דאס איז דווקא אם טח פניה בטיט, ווען זאג איך דו קענסט נוצן שאור און זאגן דאס איז מיין קאוטש, דאס איז נאר אם טח פניה בטיט, דו האסט ארום געלייגט אביסל טיט אין דעם ווייזטו קלאר דאס איז נישט מער קיין אכילה'דיגע שאור, דעמאלס זאג איך בטלה, אבער טח אין, לא טח לא, דאס איז דווקא ווען דו האסט געמאכט אזא אזא פעולה, אבער האסט נישט געמאכט אזא פעולה, אויב אזוי נישט, מילא וויאזוי קענסטו מיר קען מען זאגן בשם רב הלכה איז כרבי שמעון בן אלעזר? זאגט ער ביסט גערעכט, זאלסטו וויסן מאן דמתני הא לא מתני הא, איינער גייט אזוי איינער גייט אזוי, ממילא ביסט גערעכט, דאס שטימט טאקע נישט. איכא דאמרי איז דא אנדערע וואס זאגן ניין, אמר רב נחמן אמר רב, אין הלכה כרבי שמעון בן אלעזר, די הלכה איז נישט אזוי ווי רבי שמעון בן אלעזר, אז א מענטש קען קומען זאגן, ווייסט וואס די שאור בין איך מייחד לישיבה, מילא דארף נישט דארפסט נישט גיין מבער זיין, פארוואס? איך וועל דיר ברענגען א ראיה, דאמר רב יצחק אמר רב אשי בר אשי אמר רב, אם טח פניה בטיט בטלה, דווקא ווען איז טח פניה בטיט דען איז עס בטל, אבער סתם מיטן זאגן, איך וויל נישט האבן די שאור, דאס זאל זיין מיין בענקל, דאס אליינס איז נישט גענוג. אמר רב נחמן אמר שמואל, זאגט רב נחמן אמר שמואל, שני חצאי זיתים וחוט של בצק ביניהם, וואס איז? אין לאך נומער צוויי לעבן דעם איז דא נאך א לאך, דאס הייסט די זעלבע הייט דא צוויי לעכער, וואס האבן געזאגט, ווילאנג די לעכער זענען ווייניג ווי א כזית אנגעשטופט מיט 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 טייג דארטן, אויב אזוי איז נישט קיין שום פראבלעם. איז וואס איז טאמער כ'האב אביסל טייג וואס גייט פון איינס צום צווייטן? יעצט האב איך א פראבלעם, זענען זיי זיך מצטרף ווייל למעשה איז דא טייג וואס גייט אריבער פון איין לאך צום צווייטן, אדער זאג איך ניין, דאס איז נישט קיין פראבלעם. אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, רואין כל שאילו נטל החוט וניטלין עמו, חייב לבער, אויב גייסטו אוועק שלעפן דעם שטריק, דעם טייג וואס קלעבט זיך איז מצטרף צווישן די צוויי לעכער ביז שלעפסט אוועק, און ס'קומט מיט, פשט איז, פארוואס קומען זיי מיט די אנדערע שטיקלעך וואס שטאפן אן די לעכער? ווייל פשט איז בעצם אלעס איין זאך, ממילא חייב לבער, ווייל יעצט האסטו מער ווי א כזית, ואם לאו אינו חייב לבער, אבער אויב נישט, דעמאלס אינו חייב לבער. אמר עולא זאגט עולא, לא אמרן אלא באריבה, אבל בבית, ווען איז דאס געזאגט געווארן, דאס איז דווקא אז איך האב דא מיין שיסל, וואס אינעווייניג מאך איך מיין טייג, דארט קען איך זאגן ווייסט וואס, ס'איז בטל צום טייג, ווייל למעשה וועט עס בלייבן קלעבן דארטן, אבל בבית, אבער טאמער ס'ליגט פשוט ביי דיך אין שטוב, האסט צוויי שטיקלעך פון טייג וואס ליגן ארום דארטן, אוודאי חייב לבער דארפסטו עס יא מבער זיין. מאי טעמא? פארוואס דזימנין דחניש להו ונפלי גבי הדדי, ווייל כ'האב מורא דו וועסט גיין אויסקערן, און מילא אפילו דו האסט עס מייחד געווען צו דיין כלי, אבער למעשה ס'גייט ארום ליגן דארטן, דו גייסט מיטן בעזן עס עס צאמווישן, עט עס אנקומען צוזאמען, יעצט איז מער ווי א כזית, און ניין יעצט האסטו א פראבלעם. אמר עולא זאגט עולא, בעא מרבא מ'האט געהאט א שאלה מרבא, בית ועליה מאי, וואס איז טאמער עס ליגט אויף צוויי פארשידענע שטאק, וואס איז דעמאלטס, האב איך אויך מורא זיי זאלן אנקומען איינס צום צווייטן, אדער בית ואכסדרה מאי, וואס איז טאמער איך האב אזא פארטש, איינס ליגט אין פארטש איינס ליגט אינעווייניג, וואס בעצם מען גייט אריין און ארויס, דא דארף איך אפשר אביסל מער מורא האבן, שני בתים זה לפנים מזה, טאמער ס'איז ממש איינס אינעווייניג, איין הויז אינעווייניג אינעם צווייטן, מאי, אויף דעם זאגט ער תיקו, דארף מען ווארטן תשבי יתרץ קושיות ואיבעיות. תנו רבנן, הפשה עיפשה, איך האב געהאט ברויט וואס איז געווארן פארפוילט, ונפסלה מלאכול לאדם, און עס איז שוין געווארן אזוי פארפוילט אז א מענטש קען עס שוין מער נישט עסן, והכלב יכול לאכלה, אבער דער כלב, ער קען עס יא נאך עסן. איז די הלכה איז, מטמא טומאת אוכלים בכביצה, ווילאנג ס'איז גרויס אזוי ווי א כביצה, קען עס גיין מטמא זיין נאך אלץ א צווייטע זאך, דאס הייסט אפילו למעשה דער מענטש קען עס נישט עסן, אבער למעשה דער הונט ער קען עס יא נאך עסן, ווילאנג דער הונט קען עס עסן, אויב אזוי איז עס נאך בכח צו גיין מטמא זיין א צווייטע זאך. נאך הלכה, ונשרפת ומטמאה בפסח, אויב ס'איז תרומה טהורה, זאלסטו וויסן, איינמאל דער מענטש קען עס נישט עסן, דעמאלס מעג איך שוין פארברענען מיט א טמא'דיגע תרומה, הגם בעצם האט געזאגט אז תרומה טהורה מעג איך נישט פארברענען צוזאמען מיט תרומה טמאה, אבער אויב שוין אזא מצב וואס דער מענטש קען עס נישט עסן, דעמאלס זאג איך דיר זאלסטו וויסן, דעמאלס מעגסטו עס יא שוין פארברענען צוזאמען. דאס הייסט לגבי מטמא זיין א צווייטע זאך, זאג איך דיר אז וואס? אז ווילאנג די הונט קען עס נאך עסן דעמאלס איז בסדר קען עס נאך ווייטער מטמא זיין, פארברענען מעג איך עס צוזאמען. איז משום רבי נתן אמרו, אינו מטמא, רבי נתן זאגט ניין, די מינוט וואס דער מענטש קען עס שוין מער נישט עסן, אינו מטמא, איז עס שוין מער נישט בכח צו גיין מטמא זיין א צווייטע זאך. איז זאגט די גמרא, כמאן אזלא הא דתנן, ווי וועמען גייט די ברייתא וואס אונז האבן געלערנט, כלל אמרו בטהרות, אונז האבן געזאגט א כלל ביי טהרות, כל המיוחד לאוכל אדם טמא עד שיפסל מלאכול לכלב, ביז ווען קען א זאך מטמא זיין א צווייטע זאך, דאס איז ביז ווען די הונט קען נישט מער עסן דערפון, אבער ווילאנג די הונט קען יא נאך עסן, איז עס יא נאך בכח צו גיין מטמא זיין א צווייטע זאך. זאגט די גמרא כמאן דלא כרבי נתן, די משנה די העט נישט גיין אזוי ווי רבי נתן, רבי נתן זאגט דאך פארקערט, ער זאגט די מינוט די מענטש קען עס מער נישט עסן יעצט שוין די מער נישט בכח צו גיין מטמא זיין, מה שאין כן די משנה זאגט ניין, ווען ענדיגט זיך א זאך, ווען קען מען טמא'נע זאך מער נישט מטמא זיין א צווייטע זאך, דאס איז דווקא ווען די הונט קען מער נישט עסן דערפון, ממילא מיט רבי נתן העט די משנה נישט שטימען. זאגט די גמרא ווייטער, תנו רבנן, עריבת האבדנין, כ'האב געהאט אזא פלאץ ווי מ'האט באארבעט לעדער אין דעם, א פאס, נישט א פאס, עפעס אזא כלי וואס מ'האט אינעווייניג מ'האט געמאכט לעדער אין דעם, שנתן לתוכה קמח, מ'האט אריינגעלייגט אין דעם קמח, איז תוך שלושים יום, שלושה ימים, חייב לבער, ווילאנג דו האסט עס אריינגעלייגט דריי טעג פאר יום טוב, אויב אזוי חייב לבער מוזטו עס ארויסנעמען פון דארטן, ווייל למעשה האסטו דאך אריינגעלייגט דארטן מעהל, אויב אזוי חייב לבער. קודם שלושה ימים, אויב דו האסט עס אריינגעלייגט פאר דריי טעג, אינו חייב לבער, דעמאלטס דארפסטו נישט, דעמאלטס דארפסט, קודם שלושה ימים, ווילאנג ס'ליגט שוין גאנצע דריי טעג אינעווייניג אין דעם פלאץ וואס מען באארבעט לעדער, דעמאלטס אינו חייב לבער. דאס הייסט אזוי, די ברייתא זאגט אונז, ווילאנג דו האסט עס אריינגעלייגט within דריי טעג פון יום טוב, יעצט, יא לעדער אינעווייניג נישט לעדער אינעווייניג, למעשה האסטו אריינגעלייגט מעהל דארטן, אויב אזוי ס'איז נאך אלץ ראוי, און ממילא אויב אזוי דארפסטו עס ארויסנעמען דארטן, האסט שוין געמאכט מער ווי דריי טעג פאר יום טוב, אויב אזוי קענסטו עס לאזן. אמר רבי נתן, זאגט רבי נתן, במה דברים אמורים, שלא נתן לתוכה עורות. ווען זאג איך דריי טעג, נישט דריי טעג, דאס איז דווקא ווען דו האסט נישט אריינגעלייגט קיין עורות דארטן, פשט איז א פלאץ וואס מען באארבעט לעדער, עס האט א שמעק אין זיך, און ממילא ווענדט זיך יא דריי טעג צו נישט דריי טעג. אבער טאמער שוין דא ממש עורות אינעווייניג, אבל נתן לתוכה עורות, אפילו תוך שלושה אין חייב לבער, אפילו אין דריי טעג, אז ס'דא לעדער אינעווייניג, די קמח וואס דו לייגסט אריין דארטן גלייך דאס ווערט אויף, ס'נישט א זאך וואס א מענטש קען עסן. אמר רבא, זאגט רבא, הלכה כרבי נתן, די הלכה איז טאקע אזוי ווי רבי נתן, אפילו יום אחד, אפילו שעה אחת, די מינוט ס'דא לעדער אינעווייניג איז דאס מער נישט א זאך וואס א מענטש קען עסן, און ממילא אפילו אויף טאג, ערב יום טוב ביסטו געגאנגען, האסט גענומען קמח עס אריינגעגאסן דארטן, קענסט עס לאזן דארטן, ווייל די מעשה האסטו עורות דארטן, די עורות מאכט קאלע די גאנצע זאך, ממילא איז נישט א זאך וואס איז ראוי לאכילה, אויב אזוי, אין חיוב ביעור, און ממילא קענסטו עס לאזן דארטן.